zonder? Amen. God is goed, amen? En Happy New Year! De beste wensen. Ik hoop dat jullie een leuke jaarwisseling hebben gehad. En misschien bent u, net als ik, van deze kerstvakantie een beetje moe. Hè? Leuke, gezellige avonden tot laat, met kerst, met oud en nieuw. Misschien bent u ook nog weg geweest. Maar het is dan toch weer goed om het jaar hier te mogen beginnen. In de kerk. Amen. Misschien zijn we nu maar met een klein clubje. Maar dit is wel de harde kern. Amen. En ik ben blij om jullie te zien. En dat we dit jaar weer een prachtig mooi jaar mogen ervaren. Zoals de afgelopen jaar. Amen. Vanochtend werd ik wakker. Een beetje vermoeid. En ik dacht, oh, ik heb eigenlijk geen zin. Hè? Als ik eerlijk mag zijn, wil ik nog in mijn bed liggen. En het sneeuwt en het is koud. En ik dacht, oh ja, ik moet zo meteen zingen. Wat zijn mijn liedjes ook alweer? En ik zag praise staan. En ik dacht, maar ik heb geen zin. Maar er staat in dit lied ook, I'll praise when I feel it. And I praise when I don't. I'll praise because I know you are still in control. Amen. Halleluja. Dus laten we deze ochtend, we zijn hier en we zeggen ja Heer. Ik geef mezelf dit jaar weer over aan u. Volledig over aan u, o Heer. Heer, ik ben benieuwd en wat er te wachten staat voor 2025. Heer, we zijn benieuwd naar de mooie plannen die u voor ons heeft, Abba Vader. Amen. Dus ik wil jullie vragen om met mij op te staan. Dank u wel, Abba Vader, dat wij hier mogen staan. Dat we zo bevoorrecht zijn, o Heer, om dit jaar te beginnen met u, o Abba Vader. De eerste zondag van het jaar, o Heer, om u alle glorie te geven, o Heer. Dat we een hartsverlangen hebben, Heer, om dichter tot u te komen. Dat we honger en dorstig mogen zijn naar u. En Heer, of we het nou voelen of niet voelen, dat we u blijven aanbidden. U blijven groot maken, omdat wij weten, u bent in control. U waakt over ons, o Abba Vader. O Abba Vader, let everything that has breath praise the Lord. Halleluja. Amen. Let's go. Praise on the mountain.
Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. If you got breath in your body, if you got breath in your body, Praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath that has breath praise the Lord. praise the Lord. What? Praise the Lord. God is good all the time and all the time. God is good. Geef elkaar even een high five en zeg God is good. God is good all the time. Ja, Heer Jezus. Oh, mijn Vader, u bent de koning op de troon. U bent de koning op de troon. Bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot.
genieten, Abba Vader. Ook dit jaar zal u weer regeren, o Heer. Dank u wel, Abba Vader, dat u hier aanwezig bent. Dat we uw liefde en uw vrede, uw blijdschap mogen ervaren, Abba Vader. In welke situatie we ons ook bevinden, o Heer. Dat wij hier mogen staan en deze ochtend weer kunnen zeggen, Heer, I surrender all. Ik geef mij volledig over. Heer, laat uw wil geschieden dit jaar, Abba Vader, in mijn leven. Abba Vader, omdat wij weten dat u alleen goede plannen heeft voor ons. Abba Vader, dat wij gedisciplineerd mogen zijn, o Heer, om naar uw woord te luisteren. Abba Vader, dat wij fijngevoelig mogen zijn naar uw stem. Heer, dat we deze ochtend weer terug mogen gaan naar het hart van aanbidding. Want veel kunnen wij u niet geven, Abba Vader. Maar onze aanbidding is vrijwillig van ons en willen wij teruggeven aan u, o Heer. Dat we terug mogen gaan naar het hart van aanbidding, o Heer. Deze ochtend. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made. But it's all about you. It's all about you, Jesus. No
Laten we onze handen opheffen en het moment nemen om ons dit jaar weer volledig over te geven, Heer. I surrender all to you, Lord Jesus. I surrender all to you, Lord. Dank u, Jezus, dank u, Jezus, dank u, Jezus. Oh, uw nieuwe salving, o Heer. Stort uw nieuwe salving uit, o Heer. Yes, Holy Spirit. Pour it out, O Lord, your new anointing. Your fresh anointing, O Jesus. Your fresh anointing, O God. Fill us, O Lord, with your fresh anointing. Yes, Jesus, Jesus. I surrender all. I surrender all to you. Jesus, your fresh anointing, Holy Spirit, fill this place, fill deze plaats, Heer Vader. Uw nieuwe salving, o Heer, uw nieuwe salving, o Heer. Pour it out, o God. Yes, Jesus, yes, Jesus, yes, You are holy. U bent heilig. U bent heilig. U bent heilig. Zo heilig bent u, Heer. Zing heilig. Dank u, Jezus, dank u, Jezus, dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Oh, halleluja, dank u, Jezus. Er is niemand zoals u, Heer. Oh, Heer, Heilige Geest, take over. Holy Spirit, take over. Holy Spirit, take over. Holy Spirit, take over.
volledig mogen vertrouwen op u. Omdat wij weten dat u een grote, machtige, krachtige, levende God bent dan wij. Yes, Jesus. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Oh, halleluja. Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail.
Engkau sangat baik. U bent heel erg goed. Kasih-Mu yang tidak habis-habisnya Tuhan. Uw liefde die oneindig is. Kami berdiri menyatakan bahwa Engkaulah Tuhan. Wij staan hier voor u om te zeggen dat u onze God bent. Yang kami sembah, Die wij aanbidden, yang kami puji, wij loven, dan kami besarkan Tuhan. die wij verhogen. Heer. Engkau tidak pernah meninggalkan kami. U zal ons nooit verlaten. Heer. Engkau tidak pernah menjatuhkan kami. U zal ons nooit laten vallen. Engkau selalu membangun kami. U gaat ons altijd opbouwen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Untuk tahun 2024. Voor het jaar 2024. Di mana terus Engkau membimbing kami Tuhan. Waar u ons altijd gaat leiden. Sehingga semuanya keadaan tahun 2024 baik adanya di dalam kehidupan kami Tuhan. Dat wij het zo goed hebben in het jaar 2024. Sehingga kami memasuki tahun 2025 ini Zodat we nu in 2025 ingaan. dengan urapan yang baru daripadamu Met de Tuhan. nieuwe salving van u. Dari berkat-berkat yang baru daripadamu Yesus Kristus Tuhan. Bahkan kekuatan, Zelfs het kracht, kesehatan yang Kau berikan Tuhan. gezondheid die u geeft. Bahkan hikmat yang Kau tambah-tambahkan kepada De kami wijsheid die Tuhan. u vermenigvuldigt. Terima kasih untuk semuanya ini Bapak. Dank u wel voor dit alles. Bahkan hari ini Zelfs vandaag kami mendapatkan kesempatan untuk mengadakan perjamuan kudus ini Bapak. hebben wij de mogelijkheid gekregen om avondmaal te gaan doen. Itu kami mau merenungkan Daarom willen we erover sebelum nadenken kami voordat wij makan roti dan minum anggur ini Tuhan. het brood en het wijn gaan drinken. Heer. Saudara-saudara sudah mendapatkan roti. Broeders en zusters, jullie hebben het brood Di gekregen. situ ada ayat Er firman staat dus Tuhan. het woord van de Heer op. Saudara-saudara baca. Broeders en zusters, jullie kunnen gaan lezen. Mungkin ini adalah firman tahun 2025 yang Tuhan berikan kepada saudara. Misschien is het het woord dat de Heer aan jullie geeft. Mungkin ini adalah ayat emas saudara. Misschien is het het gouden woord wat de Heer Biarlah geeft. saudara pergumulkan Dat jullie hierover bersama nadenken Tuhan Yesus met Kristus. onze Heer Jezus. Sama rohnya yang kudus. Met de Heilige Geest. Sehingga kehidupan saudara di tahun 2025 ini Zodat het leven in 2025 berjalan dengan sesuai kehendak Tuhan. zal gaan verlopen net als de plan van onze Heer is. Mari saudara-saudara renungkan. Broeders en zusters, jullie kunnen even erover nadenken. Nanti kita nyanyi. We gaan zingen. I'm sorry Lord. Biarlah nyanyian kita ini dalam hati kita, Dat het lied in ons ada di hart dalam hati kita, is in onze harten. sehingga persembahan kita kepada Tuhan Zodat de aanbidding naar onze tetap ada Heer di dalam hati kita dan hati Tuhan. blijft in onze harten en in de harten van de Heer. Mari kita angkat roti ini tinggi-tinggi. Laten we dit brood hoog opheffen. Sebab apa yang telah kuteraskan kepadamu Wat ik hierover al eerder heb verteld, telah aku terima dari Tuhan, heb ik van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus Dat de Heer Jezus pada malam waktu ia diserahkan, in de nacht dat hij ia verraden mengambil werd, roti. nam hij het brood. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Dankte God ervoor en zei, Ia memecah-mecahkan dan berkata, hij bracht het. inilah tubuhku Dit is mijn lichaam, yang diserahkan bagi kamu. dat ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Eet het gerekend als een herinnering aan mij. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Tuhan Yesus, Heer Jezus, kami mengangkat tangan kami. wij heffen onze hand op. Kami memecah-mecahkan roti ini. Breek het brood Kami akan memakan dengan en we zullen
sukacita. En zullen met blijdschap gaan Kami eten. percaya Wij geloven. pada waktu kami memakan tubuh-Mu ini, Als wij het brood gaan eten, tubuh kami menjadi sehat dan kuat ons lichaam zal dus sterk di worden. dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus. Jezus. Mari kita makan. Laten we samen gaan eten. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan. Laten we de beker ook hoog opheffen. Demikian juga ia mengambil cawan. Bij het eten nam hij ook de beker. Sesudah makan lalu berkata, Na het eten en zei: cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Deze beker is het nieuwe verbond dat wordt bebracht. Perbuatlah ini Drink die geregeld. setiap kali kamu meminumnya Drink die geregeld. menjadi peringatan akan aku. Als een herinnering aan mij. Sebelum kita meminum, mari kita berdoa. Voordat we gaan drinken, laten we samen gaan Tuhan bidden. Yesus, Heere Jezus. pada waktu kami meminum dari cawan ini, Als wij uit deze beker gaan drinken, kami percaya Tuhan, wij geloven Heer. darah yang ada di dalam tubuh kami Het bloed die in ons is, mengalir dengan baik, zal goed gaan stromen. mengalir dari kepala sampai ke ujung kaki, Het zal gaan stromen van top tot teen. dan tidak ada sumbatan-sumbatan apapun juga. En er zijn geen belemmeringen onderweg. Kami minum di dalam nama Tuhan Yesus We Kristus. drinken het in de naam van Jezus Mari Christus. kita minum di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Laten we drinken in de naam van Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we God danken. Shanamaya raya la baba ba shidididi. Oh. Shanamaya raya la basande. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the answer. And the answer. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. I saw the Lord and the earth and the answer. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. Mari kita arahkan kedua tangan kita kepada Tuhan, kepada anak-anak ini. Laten we onze handen richten naar de kinderen. Bapa di dalam surga, Vader in de kami hemel. membawa anak-anak kepadamu We Tuhan. brengen onze kinderen Di naar tahun u. 2025 ini, In het jaar 2025, Heer. kami lebih lagi Tuhan, kami serahkan kepadamu Bapa, Wij geven de kinderen aan u, Heer. sehingga anak-anakmu menjadi anak-anak yang takut akan Engkau Tuhan, Zodat ze u gaan vrezen, Heer. yang dengar oleh orang tua, Die naar de
Ouders Bahkan gaan luisteren. biarlah semuanya ini Bapa, Dat dit alles, Heer, Kau jadikan mereka maak van hun sebagai penyebar firman-Mu Tuhan. als degene die u gaan aanbidden. Mereka menjadi penyembah-penyembah-Mu yang benar. Zijn het ware aanbidders, Heer. Menjadi Jeremia zaman sekarang Tuhan. De nieuwe Jeremia. Dus Bahkan jadikan mereka juga Joshua yang untuk mendobrak maak ze van hun de nieuwe Joshua. tembok Jericho Tuhan di dalam kehidupan mereka Tuhan. De muur van Jericho Di gaat dalam nama doorbreken. Tuhan Yesus Kristus, In de naam van Jezus hamba-Mu Christus. berdoa. U dienst krijgt Halleluja. dit. Halleluja. Bahkan guru sekolah minggu Tuhan, Zondagschooljuffrouw. berikan hikmat kepada mereka Geef hun de pada waktu wijsheid. mereka menceritakan tentang kasih-Mu, Als ze dus over tentang jullie kerajaan-Mu Tuhan. over uw koninkrijk. Urapan turun atas mereka Bapa. Salving zal komen Di voor u. dalam nama Tuhan Yesus Kristus, hamba-Mu berdoa dan mengucap syukur. Dienst krijgt Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Silakan duduk. Shalom. Mantap. Tahun baru tahun 2025. Een nieuw jaar, het jaar 2025. Urapan yang baru, Een nieuwe salving. berkat yang baru, Nieuwe zegeningen. kekuatan yang baru, Nieuwe kracht. kesehatan yang baru dari Nieuwe Tuhan. gezondheid van de Heer. Saudara-saudara mau terima itu? Willen jullie dat ontvangen? Amin. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Katakan kiri kananmu, Zeg links en rechts. kamu dahsyat. Je bent buitengewoon. Saudara-saudara, Broeders en zusters. pada waktu Tuhan katakan begini, jadilah terang, dia jadi terang. Toen de Heer zei van, word licht. Toen wordt het licht. Bagaimana dengan suara saudara? Hoe is het met jullie? Saudara adalah anak-anak Tuhan, amin. Jullie zijn de kinderen van de Heer. Benar saudara-saudara? Bahwa saudara-saudara anak Tuhan Dat dan jullie de menuruti kinderen firman van de Tuhan, Heer amin. zijn. En naar het woord gaan luisteren. Haleluya. Di Halleluja. tahun 2025. In het jaar 2025. Oh sudah kasih lihat. Tahun masa penuaian di tahun 2025. Het is het jaar van het oosten. In het jaar Saudara 2025. sudah menabur di gereja. Jullie hebben gezaaid in de kerk. Saudara sudah memberikan tenaga di gereja. Jullie hebben dus jullie kracht gegeven in de Bahkan kerk. saudara telah memberikan waktu di dalam gereja. Zelfs de tijd hebben jullie gegeven voor de Bahkan kerk. setiap hari saudara-saudara membaca firman Tuhan. En iedere dag gaat u dus het woord Saudara-saudara gaan telah lezen. memberikan semuanya ini kepada Tuhan. Dat hebben jullie allemaal gegeven voor de kerk. Saudara-saudara berarti sudah menabur. Betekent dat jullie al gezaaid hebben. Benar saudara-saudara? Is het zo? Broeders en zusters? Ada satu cerita, Er is een verhaal. seorang petani. Een boer. Kita tahu bahwa petani itu adalah dia selalu bercocok tanam. Een boer die gaat altijd planten. Dia mempunyai istri, Hij heeft een vrouw. anak-anaknya juga. Biasanya orang-orang dulu anak-anaknya 8, 12 ya saudara. En kinderen, meestal hebben ze vroeger 8 tot 12 kinderen. Benar nggak? Tapi sekarang kita cuma 1, 2. Tegenwoordig hebben ze maar 1 of 2. Sama saya juga 2. Hetzelfde net als voor mij. Karena kalau kebanyakan saya tidak sanggup. Als het te veel is, dan kan ik er ook niet aan. Tetapi oke. Petani ini saudara-saudara, Deze boer, broeders en dia zusters, mempunyai satu harapan. hij heeft een hoop. Kalau dia menanam biji, Als hij dus mooie zaadjes gaat planten, dia mengharapkan bahwa biji itu akan bertumbuh. hoopt hij dat die zaden dus zullen gaan groeien. Karena itu adalah satu harapan untuk dia Want dat is een hoop van hem. hidup, Het leeft untuk istrinya juga, voor zijn untuk vrouw anak-anaknya, en voor zijn kinderen. untuk membayar segala apa yang mereka perlukan. Om alles te betalen wat zij nodig hebben. Satu pengharapan dari seorang petani ini. Het is een hoop van een boer. Pada waktu dia menabur. Als hij dus gaat zaaien. Nah, petani ini saudara-saudara, Dus deze boer, broeders en dia zusters, mempunyai zaad hij heeft de zaad
Dia membeli di satu pasar. Hij koopt het op de markt. Tentunya pasar yang untuk spesial petani-petani. Dus een speciale markt Seperti kalau voor kita de ke makro boeren. tuh. Niet net als bij de macro. Ya. Dia beli tiga yang dia cari, yang dia pilih, yang maksudnya yang benar-benar yang baik. Hij zoekt de beste zaadjes uit. Tapi dia mengharapkan pada biji ini akan bertumbuh. En hij hoopt ook dat deze zaadjes dus ook goed gaan groeien. Dia beli biji ini. Hij gaat de zaden kopen. Waktu dia beli biji ini, saudara, Toen hij dat kocht, de broeders en dia zusters, tabur. toen ging Dia hij menabur. zaaien. Cuman dia menaburnya sembarang. Maar hij was een beetje onverschillig met het zaaien. Dia tunggu 6 bulan. Hij wacht 6 maanden. Tumbuh. Het ging groeien, Tapi tidak sesuai yang dia inginkan. maar het is buiten zijn verwachting. Waktu dia melihat tumbuh, wow. Toen hij zag dat het ging groeien, Pada waktu dia mau menuai, toen hij wou gaan oogsten, tiba-tiba ada angin ribut. plotseling kwam er een storm. Habis. Bang. Alles was op. Pengharapan dia lebih lagi. Zijn Kurang. hoop is weggevaagd. Karena yang diharapkan Want dat wat hij hoopt, ternyata itu hancur sama sekali. is alles dus verwoest. Tetapi petani ini, Maar deze boer, dia tidak berputus asa. hij was niet wanhopig. Dalam pelajarannya dia In zijn ervaringen dia mengalami heeft hij dus waktu ervaren, dia menabur sembarangan, toen hij dus onverschillig zijn zaad ging gaan planten. terlihat bahwa tumbuhnya tidak baik. Hij zag dat het niet goed groeide. Dia belajar bagaimana caranya harus yang terbaik. Heeft hij geleerd hoe hij eigenlijk beter moet gaan zaaien. Karena dia mengharapkan biji ini bertumbuh dan dia dapat berjual. Want hij hoopt dat deze zaden goed gaan groeien en dat hij dus ze ook kan verkopen. Untuk menghidupi Om istri dan anak-anaknya. een levensonderhoud te hebben voor zijn vrouw en zijn Dan gezin. segalanya yang dia perlukan. En dat is dus alles wat hij dus ook nodig heeft. Pendek cerita saudara-saudara, Om het verhaal kort te maken, broeders en zusters. akhirnya petani itu pergi lagi ke pasar, ke makro. Uiteindelijk ging die boer weer naar de markt, naar de macro. Ya, spesial untuk petani-petani. Macro speciaal voor de boeren. Dia bertanya kepada orang penjual itu, Hij vroeg aan de verkoper dia daar. katakan biji mana yang baik, terbaik. Hij vroeg van welke zaad zijn de beste zaden. Biji ini mahal, De zaden zijn duur, tetapi ada cara-caranya untuk menanam. maar er zijn dus manieren om ze te gaan planten. Ada dia beli saudara-saudara mahal. Uiteindelijk heeft hij gekocht. Waktu dia tanam baik-baik. Hij heeft dus heel Dia zorgvuldig geplant. mulai belajar karena kesalahan. Hij heeft dus geleerd van zijn fouten. Waktu dia tanam baik, dia Toen- ikuti apa yang harus dia lakukan. Hij heeft dus eigenlijk de gebruiksaanwijzing eigenlijk gevolgd. Akhirnya cerita, Het verhaal kort te maken. tumbuhlah biji itu. Die zaden gingen groeien. Baik sekali. Heel erg goed gingen ze groeien. Baik sekali saudara-saudara. Dat was heel erg goed. Akhirnya dia menuai. Uiteindelijk ging hij Dia oogsten. jual saudara-saudara. Toen heeft hij alles Dan waktu verkocht. dia jual, Toen hij dat verkocht heeft, harga yang terbaik. was het de beste prijs. Harganya yang terbaik. Karena De apa? beste prijs. Waarom? Karena petani ini menurut cara-cara dari penjual biji ini. Waarom? Omdat hij de gebruiksaanwijzing heeft gevolgd. Dan dia dapat menghidupkan istri dan anak-anak. En zo kon hij dus levensonderhoud van zijn vrouw en zijn kinderen dus Hidup verdienen. yang waktu itu susah, tetapi sekarang petani ini hidup dengan bersyukur. Vroeger had hij het moeilijk, maar nu heeft hij het goed. Dia melihat pada waktu ada satu cara Hij zag dat er dus een manier was yang harus dilakukan die hij dus moet gaan volgen. dan dia menuai. Toen ging hij dus oogsten. Dan itu masa penuaian di tahun 2025. En daarom is het ook in het jaar 2025 het jaar van het oogsten. Karena saya percaya Want ik geloof,
Alkitab de Bijbel, yang ditulis dalam bahasa Inggris, die in het Engels ya, geschreven is. B-I-B-L-E, Bible. B, basic. Kemarin saya sedikit berbicara dengan istri De saya. B is van basis, I van information. I van informatie, De B, de B before. van voor, L, living. L is De E, leven earth. en E is aarde. Jadi ini adalah satu basis informasi Dit is dus een basisinformatie sebelum kita keluar dari dunia, meninggalkan dunia. voordat we dus de aarde verlaten. Siapa yang mau meninggalkan dunia ini dengan susah-susah? Wie wil de aarde gaan verlaten met Kehidupan yang susah. een hele moeilijk leven? Hidup susah, minta-minta, baju rombeng-rombeng. Je gaat dus, Ada yang mau nggak? je bent dus Nee. arm, je gaat bedelen. Tuhan juga menciptakan kita bukan untuk hidup susah. De Heer heeft ons geschapen niet om moeilijk te kunnen leven. Waktu Tuhan menciptakan manusia, Toen de Heer de mens geschapen heeft, Tuhan taruh dia di Taman Eden. Benar? heeft de Heer ze in de Eden geplaatst. Benar saudara-saudara? Is het zo, broers en zusters? Paradise. Ja. Ada makanan, ada minuman. Er is eten, er is drinken, Tetapi maar waktu Tuhan taruh manusia di Taman Eden, toen Hij de mens in de tuin van Eden heeft geplaatst, Tuhan katakan heeft de Heer gezegd, ada 3 pohon. er zijn 3 bomen. Pertama, pohon yang baik sekali. De eerste is een hele goede boom. Yang kedua ada pohon. De tweede was, welke boom? Yang kedua, pohon kehidupan. Dan yang ketiga adalah, Boom van het leven. En de derde? ketiga ada pohon pengetahuan. En de derde is boom van kennis. Tuhan katakan dalam pohon pengetahuan ini, De Heer zegt in de boom van kennis, pohon ini satu-satunya yang kamu jangan pegang dan makan buahnya. deze boom moeten jullie dus niet vasthouden en ook de vruchten niet eten. Dan manusia ini, En de mens, perempuan, een vrouw, bukan manusia yang laki-laki, niet de man, maar de vrouw. didatangi dengan ular. De slang kwam naar haar toe. Kita semua tahu caranya, ceritanya. Wij hebben allemaal geweten hoe het verhaal Perempuan is. ini telah mendengar, jangan makan pohon ini, Deze vrouw heeft gehoord dat buahnya je, dus, jangan dimakan. je mag de vrucht van deze boom niet eten. Perempuan ini tahu 100%, Deze vrouw weet 100%, tetapi si ular datang. maar de slang die kwam, Kamu boleh makan de slang buah zei tegen ini, haar, kamu tidak mati, je mag er eten, je gaat niet tetapi dood. kamu akan mengetahui yang baik dan yang jahat. Maar je zult dus weten tussen goed en kwaad. Perempuan ini tidak mendengar Tuhan, tetapi mendengar si ular. Deze vrouw heeft dus niet naar de Heer geluisterd, maar naar de slang geluisterd. Jalan ceritanya saudara-saudara, Dus het verhaal gaat zo. waktu dimakan, Dus dat at dikasih suaminya. heeft zij aan de man ook gegeven. Akhirnya terjadilah satu dosa yang diperbuat oleh manusia. Uiteindelijk kwam dus een zonde die de mens heeft begaan. Saya tidak cerita ke sana Ik ga banyak-banyak. daar niet naartoe. Akhirnya Tuhan keluarkan manusia itu dari Taman Eden, dikeluarkan sama Tuhan. Uiteindelijk heeft de Heer die mensen dus uit de tuin van Eden eruit gegooid. Masuk dunia ini, benar? Gingen ze de wereld in. Saudara nanti baca dari Kejadian 1 sampai 4 kalau bisa. Jullie kunnen gaan lezen in Genesis 1 tot 4. Yang saya mau di sini, titik yang saya inginkan adalah, De punt waar ik naartoe wil gaan. tadi kita nyanyi, We hebben zelf gezongen. Trust in God, my Savior, the one, satu-satunya dia yang De kita percaya. enigste is Hij die wij vertrouwen. Amin. Amen. Dan inilah firman Tuhan. En dit is het woord van de Heer. Firman yang menjelma menjadi manusia, Het woord die mens is yang geworden. ada di dalam hati saudara.
die in jullie harten zit. yang tidak jauh dari mulut saudara. En die niet ver van jullie monden is. Saudara-saudara, Broeders en pada waktu zusters. kita renungkan, Toen wij erover na gaan denken. kenapa saya tadi katakan mengenai petani? Waarom ik zo even over de boer heb verteld. Dia menuruti apa kata penjual Hij heeft dus de gebruiksaanwijzing gebruikt. dan dia sukses. Heeft hij succes? Benar? Ja. Dan sekarang pada waktu kita mendengar firman Tuhan, En nu als wij het woord gaan horen. saya percaya. Ik geloof. Kenapa? Waarom? Tuhan merancangkan saya. God heeft mij Dia gepland. membuat saya segambar dengan gambarnya. Hij heeft mij gemaakt Menurut gambarnya. naar zijn evenbeeld. Benar? Ja. Jadi waktu dia menciptakan saya menurut gambarnya, Toen hij mij geschapen heeft naar zijn evenbeeld. tidak mungkin dia mempunyai kejahatan kepada saya. Het is niet mogelijk dat hij iets kwaads naar mij wil gaan doen. Dan itu Yeremia 29 ayat 11. En daarom in Jeremias 29 vers 11. Coba katakan sebelah kiri kananmu. Zeg rechts en links van Kamu jullie. indah. Jij bent mooi. Kamu indah sekali. Jij bent heel erg mooi. Karena ciptaan Tuhan ya. Het is allemaal, heeft God allemaal ons geschapen. Enggak jadi soal kalau saudara belok atau pesek. Maakt niet uit of je een platte neus Atau hebt bibir lebar. Katakan of indah. een grote lippen hebt, maar je Karena bent saudara mooi. adalah ciptaan Tuhan. Jullie zijn allemaal door God geschapen. Mari kita baca Yeremia 29 ayat 11. Laten we lezen Jeremia 29 vers 11. Want ik weet welke plannen ik voor u heb, zegt de Heer. Met deze plannen heb ik uw geluk voor ogen, niet uw ongeluk. Ik wil u weer een toekomst en nieuwe hoop geven. Dia katakan begini saudara-saudara. Dat zei hij zo, broeders en zusters. Sebab aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Want ik weet welke plannen ik voor u heb, zegt de Heer. Dia tuh tahu, dia merancangkan, dia ada rencana untuk saudara dan saya. Hij weet het, hij heeft een plan met jullie. Dia ada rencana untuk saudara. Voor jou en voor mij. Karena dia yang menciptakan. Want hij heeft ons geschapen. Dia ada rencana, bro. Hij heeft een plan. Ada rencana, bro. Hij heeft een plan. Dia ada, semuanya ada di dalam tangannya dia. Alles is in zijn handen. Apa yang ada padaku mengenai kamu, dia katakan. Dat wat in mij zit over jou. Rencana aku adalah rencana yang baik. Mijn plan is een mooie, goede plan. Bukan rancangan kecelakaan. Niet uw ongeluk. Untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Om u een mooie toekomst en nieuwe hoop te geven. Satu dikatakan adalah rancangan. De eerste werd gezegd een plan. Ada padaku. Die is bij mij. Bahkan aku akan memberikan engkau hari depan yang penuh harapan. En ik wil u weer een nieuwe toekomst gaan geven. Ini firman Tuhan. Dit is het woord van de Heer. Firman dari tahun 2000 sebelum Yesus, sebelum Kejadian 1 ayat 1. Dit is het woord van 2000 jaar geleden. Roh itu melayang-layang. De geest is aan het zwerven. Dikatakan kepada Yesaya. Yeremia. Hij zei tegen Jeremia. Untuk umat-umatnya. Voor zijn kinderen. Untuk ciptaannya. Voor zijn. Dia rancangan kepada saudara-saudara. Dat heeft hij. Seperti tadi petani mengharapkan sesuatu biji. Dat is zijn plan. Net als de boer toen hij ging zaaien. Next. Bukan hanya sampai di situ, dikatakan begini lagi. Niet Karena alleen maar masa David was depan gezegd. sungguh ada dan harapanmu tidak akan hilang. Spreuken 23 vers 18. Waarlijk, dan is er toekomst en uw verwachting wordt niet afgesloten. Harapanmu tidak hilang. Dus de toekomst is niet weg. Ada beberapa yang harus kita lakukan.
Er zijn een paar dingen die wij moeten gaan doen. Yang pertama, Nummer 1. ngomong-ngomong saudara-saudara mau menuai nggak? Willen jullie gaan oogsten? Mau menuai nggak? Tahun 2025 ini. Willen jullie gaan oogsten in het jaar 2025? Tahun 2002, mungkin saya nggak tahu berapa tahun saudara-saudara udah ada di gereja. Ik weet niet hoe lang jullie al in de kerk Saudara zitten. sudah menabur. Jullie hebben gezaaid. Mungkin dengan perpuluhan saudara. Misschien met jullie tienden. Atau sumbangan kasih. Of liefde schenking. Apapun yang saudara-saudara berikan. Alles wat jullie gegeven hebben, Pasti saudara-saudara menuai. hebben jullie zegen. Karena rancangan Tuhan, rancangan kebaikan. Want het plan van de Heer is een mooie plan. Mari kita baca yang pertama. We gaan eerst de eerste lezen. Ingat, kita tidak takut menghadapi masa depan. Wij hoeven niet bang te zijn voor de toekomst. Benar? Yesaya 41 ayat 10. In Jesaja 41 vers 10. Vrees niet, want ik ben met u. Zie niet angstig rond, want ik ben uw God. Ik sterk u. Ook help ik u. Ook ondersteun ik u met mijn heerlijke rechterhand. Wow. Woe! Lo katakan, wuh! Ya, itu mantap. Mantap, saudara-saudara. Praise be to God. Haleluya. Jangan takut dengan masa depan. Wees niet bang voor de toekomst. Tetapi Maar Tuhan yang menguasai hidup kita akan menyertai kita. Tunjukkanlah sikap seperti ini dalam kehidupan kita. de Heer die met ons is, die is met ons. En laat dus zien Di dalam kehidupan kita. Ibu bisa berdiri sini kan supaya bisa lihat Ibu. Kekecilan kayaknya saya tulisnya Ibu Lana. Want ik ben uw God. Ik sterk u, ook help ik u, ook ondersteun ik u met mijn heilrijke rechterhand. Tapi kita harus tunjukkanlah sikap seperti ini dalam kehidupan kita. Maar wij moeten dus deze houding aan gaan nemen. Bahwa kita tidak takut. Dat wij dus niet angstig zijn. Benar? Normal kalau kita manusia sedikit takut. Normaal gesproken als mens zijn wij een beetje angstig. Tetapi karena kita tahu firman ini, Maar omdat we het woord mari weten, kita berjalan bersama dia. gaan wij dus met hem lopen. Contohnya saudara-saudara, mungkin Bijvoorbeeld, een voorbeeld. kalau kita mau soliciteren ke bedrijf, Als wij willen gaan solliciteren. kadang-kadang pada waktu kita dipanggil, kita takut, benar? Toen wij dus voor een gesprek moeten komen, zijn we een beetje angstig. Benar? Ja. Kadang-kadang pada waktu kita bekerja di tempat perusahaan yang kita udah 10 tahun, Soms is het zo als je werkt op een bedrijf die we al 10 jaar hebt gaan werken. tiba-tiba kita tidak suka lagi dengan kantor ini, perusahaan ini. En we hebben het niet zo meer zo goed. Kita solicitasi ke perusahaan yang lain. En wij willen dus naar een ander bedrijf gaan. Kadang-kadang kita berpikir, suasananya bagaimana ya? Dan denk ik wel van, oh, hoe is de toestand, hoe is de sfeer daar? Situasinya bagaimana ya di perusahaan yang lain? Hoe is de situatie in een ander bedrijf? Bagaimana dengan orang-orang yang ada di sana ya? Hoe zijn de andere collega's in het andere Kadang-kadang bedrijf? itu kita ketakutan ada, saudara-saudara, benar? Soms is de angst er. Wah, ini ada suasana baru lagi, Dit is dus een nieuwe situatie, teman-teman baru lagi. nieuwe Kita collega's. tidak tahu apa kita bisa percaya sama mereka. We weten niet of we dus hun kunnen gaan vertrouwen. Tetapi Tuhan katakan jangan takut, Maar de Heer zegt, wees niet bang. jangan takut, vrees niet, want ik ben met u. Jadi saudara-saudara, pada waktu kita mau solicitasi gesprek itu, Dus als wij willen gaan solliciteren naar het gesprek toe, mari kita datang dulu kepada Tuhan. laten we eerst naar de Heer toe komen. Berdoa kepada Tuhan. Eerst bidden naar de Heer toe. Tuhan, firman-Mu mengatakan, Heer, uw woord zegt, janganlah takut, vrees niet, sebab Engkau menyertai aku, Tuhan. want u bent met mij, Heer. Tuhan katakan, janganlah bimbang, De Heer zegt van, Engkau wees beserta niet aku, bevrijd, Tuhan. ik ben met u. Coba lihat saudara-saudara, Dan kunnen jullie saya zien, percaya. ik geloof. Amen.
Pertama, jadi kita jangan takut. Tidak takut, tetapi kita harus Wees niet bevreesd, maar wij moeten tunjukkan sikap seperti ini dalam kehidupan kita. dus de houding aannemen op dit moment. Jangan tunjukkan kepada orang, tapi diri sendiri. Niet aan iemand anders toe, maar aan jezelf. Kadang-kadang kita tidak percaya dengan diri kita Soms sendiri. hebben Benar. we geen vertrouwen in onszelf. Dari itu firman Tuhan katakan, En daarom zegt het woord, jangan takut, aku wees bersama niet kamu. bevreesd, ik ben met u. Yang kedua, Punt 2. saudara-saudara kalau lakukan ini, saudara-saudara akan menuai. Als Betul. jullie dit gaan Percaya, doen, saudara-saudara. zullen jullie gaan oogsten. Yang kedua, Punt 2. menggunakan kesempatan sebaik-baiknya. Dus goede momenten goed benutten. Bukan sembarang pakai, Niet zomaar gebruiken, tetapi pakailah untuk memuliakan nama Tuhan. maar gebruik het om de Heer te verheerlijken. Jika kita tidak menggunakannya, pasti akan mengalami kerugian. Als wij dat niet gebruiken, zullen we dus gaan lijden. Saya tidak tahu kesuksesan saudara apa. Wij weten wat jullie successen Pada zijn. waktu saudara sukses, datanglah kepada Tuhan. Als jullie succes hebben, kom naar de Heer toe. Tuhan, aku sukses karena aku dipimpin oleh Engkau. Heer, ik heb succes, want u leidt mij. Benar saudara-saudara? Is het zo, broeders? Benar saudara-saudara? Ayat yang di-8 katakan begini, tetapi aku akan tinggal di Efesus sampai hari raya Pentakosta. Ik blijf echter nog tot Pinksteren in Efeze. Sebab di sini banyak kesempatan bagiku untuk mengerjakan pekerjaan yang besar dan penting. Want hier liggen geweldige kansen om voor de Heer te werken. Sekalipun ada banyak penentang. Al is de tegenstand ook niet gering. Sesuatu yang mau sukses, Iets wat succes wil hebben, pasti kita ada tantangan. hebben we zeker weerstand. Mungkin Kevin, je hebt zoveel meegemaakt hè? Over tantangan, Over weerstand, over weerstand hè? Benar? Is dat waar? alle belemmeringen. Nah, bij jullie ook, ik weet zeker. Zeker. Apalagi yang baru mempunyai bedrijf. Vooral degene die net een Ica bedrijf hebben. Renski, jangan takut. Ica en Renski. Tetapi pakailah sebaik-baiknya waktumu untuk Tuhan. Maar gebruik de mooie momenten voor Ingat de itu Heer. benar. Saya percaya bahwa kamu akan sukses. Ik weet ervan zeker Bukan dat jullie succes punya hebben. satu, tetapi akan mempunyai cabang-cabang. Niet alleen maar één, maar er zullen dus Biar meer nama Tuhan worden. Yesus yang ditinggikan. Met de naam van de Heer verhoogd Bukan worden. karena materinya, Niet material, niet materiaal, tetapi karena engkau sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan maar omdat je echt in de Heer gelooft. dan melakukan firman Tuhan. En ook het woord gaat doen. Amin. Amen. Kenapa dikatakan tetapi aku akan tinggal di Efesus? Waarom werd gezegd, ik blijf echter nog tot Pinksteren in Efeze? Efesus adalah suatu kota, Efeze is een stad, satu tempat. een plaats. Dan itu kalau saudara ditempatkan di tempat Tuhan, di mana saudara berada di tempat ini, Dus als God jullie op een plaats zet, jangan pergi-pergi. moet je niet weggaan van die plaats. Tunggu sampai hari raya Pentakosta. Tahu hari raya Pentakosta? Wacht tot Pinksteren komt. Weten jullie wat Pinksteren is? Wanneer Pinksteren is? Pencurahan Roh Kudus. Dat is dus de uitstorting van de Heilige Geest. Amin saudara-saudara. Amin. Tunggu. Wacht en wacht. Biar Roh Kudus yang akan menunjukkan jalanmu. Dat de Heilige Geest jullie dus de weg gaan wijzen. Tunggu. Wacht. Begitu banyak orang-orang yang keluar, Er zijn zoveel mensen die tapi saya tidak weggaan, tahu di mana mereka. maar ik weet ook niet waar ze zijn. Tapi kita nggak ke sana, ke kita sendiri. Wij gaan niet daar naartoe, we gaan naar Pada onszelf. saudara ditempatkan di tempat ini. Als jullie dus geplaatst worden op deze Tunggu plek, sampai hari Pentakosta. wacht tot Pinksteren. Tunggu sampai Roh Kudus yang menunjukkan jalan kepada saudara dan saudara. Wacht tot de Heilige Geest jullie een weg gaat wijzen. Pegang firman Tuhan ini. Houd het woord vast. Pertama, jangan takut. De eerste vrees Yang niet. kedua, kita harus menggunakan kesempatan sebaik-baiknya. En ten tweede van, je moet de beste tijd, de geweldige kans voor de Heer gaan Waktunya nemen. sudah tidak lama lagi, saudara-saudara. De tijd is niet meer lang. broeders en Begitu banyak zussen. kita kegiatan-kegiatan. Er zijn zoveel activiteiten. Pakailah kegiatan-kegiatan gereja yang ada, saudara-saudara. Gebruik de activiteiten wat de kerk biedt. Yang ketiga, Punt 3.
menggunakan waktu yang Tuhan berikan untuk melayani Dia. De tijd geven voor de Heer om Hem eigenlijk te dienen. Orang yang percaya bahwa dia memiliki masa depan di dalam Tuhan pasti tidak bermalas-malasan. Iemand die gelooft dat hij dus een toekomst heeft met de Heer, die zal dus niet lui zijn. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Karena orang ini percaya Want deze persoon kepada Tuhan die gelooft in de bahwa Heer, Tuhan yang mempunyai masa depan untuk kita. dat de Heer dus een toekomst heeft voor hem. Saya rasa saudara tidak akan malas-malas. Ik denk dat jullie niet lui zullen zijn. Boleh malas-malas. Mag af en toe lui zijn. Kalau kita malas-malas, penuaian akan ditunda terus. Als we lui zijn, dan wordt het oogsten ook vertraagd. Padahal tahun 2025 ini adalah masa penuaian. Terwijl het jaar 2025 is de tijd, het jaar, Masa penuaian. tijd van het oogsten. Saya tidak tahu apa yang saudara mau bikin goal. Ik weet niet wanneer jullie die goals zullen gaan schieten. Tetapi saudara akan menuai pada waktu kita melakukan ini. Maar jullie zullen gaan oogsten als jullie dit gaan doen. Jangan pikir saudara masih muda atau masih tua. Niet denken als je jong of oud bent. Ini saya tahu kalau orang-orang tua goalnya itu pasti mau surga. Benar? Ik weet dat de ouderen als goal de hemel zijn. Benar ya? Karena ada surga, ada neraka saudara-saudara. Want er is de hemel en er is de hel. Benar? Broers en zusters, ja. Nah, kita maunya kan ke surga. Wij willen toch allemaal naar de hemel gaan. Itu doel saya. Dat is mijn doel. Doel saya itu bersama Tuhan Ja, Yesus. dat is mijn doel. Oke. Saudara-saudara, Broeders en zusters, Yohanes 9 ayat 41. in Johannes 9 vers 41. Jawab Yesus kepada mereka, Jezus antwoordde, sekiranya kamu buta, als u blind was, kamu tidak berdosa. zou u geen schuld hebben. Tetapi karena kamu berkata, Maar omdat jullie beweren, kami melihat, maka tetaplah dosamu. omdat jullie beweren dat jullie kunnen zien, blijft u schuldig. Saudara-saudara, Broeders en zusters, Roma 12 ayat 11 katakan begini. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. in Romeinen 12:11. 11 ja. In ijver onverdroten, vurig van geest, dien de Heer. Mungkin ayat yang ke-41 masih bingung ya. Misschien in vers 21 zijn jullie nog een beetje aan het twijfelen. Ingat nggak waktu Tuhan katakan kepada Adam dan Eva? Kunnen jullie nog even eraan herinneren toen de Heer tegen Adam en Eva zei, Dikatakan, Adam, Hij kamu zei- di mana? Adam, waar ben je? Waktu sebelum Tuhan katakan Adam dan Eva, kamu di mana? Toen de Heer Adam en Eva zocht, Adam dan Eva mendengar suara langkah Adam en Tuhan. Eva hebben de Heer gehoord. Benar? Yeah. Adam dan Eva menjawab, saya ada di belakang pohon. Ini di dalam Ze hebben geantwoord, wij Lagi staan ngumpet. achter de boom. We zijn aan het, Benar? Kenapa kamu mengumpat? waarom gaan jullie dus schuilen? Hah. Karena dia makan apa? Buah pengetahuan. Pada Waarom? waktu kamu makan buah pengetahuan, kamu akan melihat, tahu dan jahat. Omdat ze de vrucht van de boom van de kennis hebben gegeten, weten jullie ook. Yang dimaksud kwaad di en sini, goed. Wat dari- hier bedoeld wordt. dan itu ada yang 11 ini, Roma 11 dijadikan satu. En daarom is het hier Romeinen 11 die Janganlah engkau hendaknya kerajaanmu kendor. in ijver onverdroten. Karena apa? Waarom? Tuhan mau kamu lebih dekat lagi. Hij wil dat jullie nog dichter bij hem Karena komen. Tuhan tahu kita ini berdosa. Hij weet dat wij dus allemaal zondaars zijn. Berdosa kita melihat. Wij zien het. Ingat tadi waktu Tuhan katakan kepada Adam dan Eva. Toen de Heer tegen Adam en Eva zei. Ayat 41 ini. Het is Yang een hele dimaksud mooie. adalah tetap sama saya. Kom dichter bij mij. Kamu jangan kendor. Dus blijf bij mij. Hendaknya kerajinanmu jangan kendor. Dat je dus ijverig blijft. Biarlah roh menyala-nyala melayani aku, Tuhan kata. Vurig van geest. Maksudnya apa?
Biar engkau terus bergelandongan sama Tuhan. Dat je dus Ini yang dimaksud. doorafhankelijk bent van de Heer. Karena Tuhan tahu. Want de Heer weet. Tuhan sangat tahu. Want Hij Dia yang weet. menciptakan kita. Hij heeft ons geschapen. Jadi yang pertama, jangan takut. De eerste is vrees niet. Yang kedua, menggunakan waktu sebaik-baiknya. De tijd goed gebruiken. Yang ketiga, menggunakan waktu yang Tuhan berikan untuk melayani Dia. De tijd gebruiken die de Heer geeft om Melayani Hem te Dia. dienen. Om Hem te dienen. Jangan melayani Teddy sama Nana di tempat ini. Dus niet Tuhan. Teddy en Nana gaan Waktu kita melayani Tuhan, de Heer dienen. tadi saya dengar dari Sherry, Ik heb zo van Tuhan. Sherry gehoord. Heer, disiplin kami untuk mendengar firman-Mu. discipline om naar uw woord te gaan luisteren. Amin, saudara-saudara. Amen. Disiplin mendengar firman Tuhan. Dus discipline om naar het woord te gaan luisteren. Saudara-saudara, Broeders en zusters. jadi kita pertama, jangan takut. Pertama, De di tahun eerste is 2025 saudara-saudara akan het jaar menuai. 2025. Het jaar van het oosten. Vrees. Kayaknya tidak mau menuai ya. Nggak ada amin, ya saya akan menuai. Yang kedua, gunakan waktu Gebruik de tijd. sebaik-baiknya. Ya, ada waktu untuk berdoa, ada waktu untuk membaca firman Tuhan, ada waktu untuk kebaikan kepada Tuhan. Er is een tijd om te bidden. Er is een tijd om het Pakai woord itu te lezen. sebaik-baiknya saudara-saudara. En gebruik het zo goed mogelijk. Karena saudara-saudara, kita sebagai anak-anak Tuhan sudah diberkati semua. Want wij als de kinderen van de Heer, we zijn allemaal gezegend. Amin. Amen. Jadi yang pertama, jangan takut. Yang kedua, memakai waktu yang sebaik-baiknya. Dan yang ketiga, menggunakan waktu yang Tuhan berikan untuk melayani Dia. De tijd gaan gebruiken, goed gebruiken die de Heer geeft om Hem te dienen. Yang keempat, Punt 4. selalu ada sukacita dalam hati. Nah, Wees blij in de Heer. dalam keadaan apapun, In elke toestand. orang yang percaya janji Tuhan tetap tidak bosan memiliki sukacita. Sorry, ini salah. Tulis. Wees blij in de Heer. Ik zeg het nog eens. Verheug u in Hem. Amin. Amen. Ayat Filipi 4 ayat 4, bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Wees blij in de Heer. Ik zeg het nog eens. Verheug u in Hem. Saudara-saudara, Broeders en zusters. ada pekerja Tuhan. Er zijn dus werkers Tahu firman ini, saudara-saudara. die weet over dit woord. Waktu disakiti dia, Toen hij dus gekwetst werd. memang sakit hatinya. Namanya Hij is manusia. gekwetst. Betul kan? Tetapi dia ketawa-ketawa. Maar hij ging gewoon Padahal lachen, hatinya hancur. terwijl eigenlijk zijn hart helemaal kapot is. Banyak saudara-saudara. Er zijn er veel die dat hebben. Dan itu bersukacita. En daarom, Ada satu persoalan. er is dus een probleem. Seorang percaya, Iemand die gelooft, saking percaya dia mau membantu orang. omdat hij zo gelovig is, wil hij iemand gaan helpen. Waktu dia membantu orang, Toen hij dus die persoon hielp, dengan perkataan yang baik-baik, waktu dia membantu orang itu, met hele goede woorden, toen hij dus deze persoon ging ada helpen. orang yang percaya itu membantu dia. En uiteindelijk heeft hij dus deze andere persoon Waktu geholpen. dia dibantu, Toen die geholpen werd, orang yang dibantu ini tidak menepati janjinya, degene die geholpen werd, die heeft dus zijn belofte niet nagekomen. tidak menepati kata-katanya. Zijn woorden dus ook niet nagegaan. Akhirnya orang yang percaya ini Uiteindelijk is deze persoon die gelovig is, sakit hati. die heeft hartzeer. Gua udah percaya sama lu, udah gua bantu lu. Ik geloof jou en ik heb jou geholpen, zei die persoon. Bulan demi bulan. Maand in, maand uit. Ketawa terus nih orang yang disakiti, orang yang percaya. En degene die geloofde, die ging verder lachen. Tapi hatinya sakit sekali. Maar binnenin was die helemaal kapot. Saudara-saudara, Broeders en zusters, ini adalah pelajaran. dit is een leer. Waktu kita menolong seseorang, Als wij iemand gaan helpen, waktu kita ditipu, als wij dus belazerd worden, dia tidak bisa memberikan kembali. kan hij dus
niet teruggeven, katakan begini, aku memberkati kamu. zeg het woord van ik zegen jou. Biarlah apa yang kau pakai, Dus dat wat jij gebruikt, ini semuanya jadi nihil, no. alles dus nul wordt. Kenapa? Waarom? Kalau saudara bisa bikin begitu, Als jullie dat kunnen doen, supaya hati ini tidak sakit. zodat jullie geen hartzeer blijven krijgen. Bukan orang yang tidak bayar Dus niet yang degene salah, die dus niet betaalt, tetapi yang salah saya sendiri. maar ik ben degene Jadi die, kita harus belajar di situ. die Pada valt. waktu kita mau menolong orang, Dus als wij iemand willen gaan helpen, jangan sekali-sekali untuk mengharapkan kembali. Betul. moet je dus niet hopen dat die persoon dus Satu. teruggeeft. Dat is één. Karena apa? Waarom? Saya tidak nabrak orang lain, tidak apa-apa. Jangan sampai sakit hati. Betul. We moeten dus gaan vermijden dat we dus zelf hartzeer. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Wees blij in de Heer. Ik zeg het nog eens. Walaupun keadaannya pun sakit. Ondanks dat de toestand heel erg is. Bersukacitalah. Wees blij. Karena muka bisa dilihat ketawa-ketawa. Je gezicht kan je zien als je gaat lachen. Tapi hati orang siapa yang tahu? Maar binnen in je hart niemand kan het Hanya zien. Tuhan yang tahu. Alleen Amin. kan het zien. Amen. Yang saya mau katakan di sini bukan untuk apa-apa saudara, untuk saudara sendiri. Dat is voor jullie zelf. Ingat pada waktu mau menolong orang harus mempunyai hati memberi. Betul. Als jullie iemand willen gaan helpen, moeten jullie een hart hebben die willen geven. Tuhan katakan lebih baik memberi daripada menerima. De Heer zegt van, beter is het om te geven als het jou Benar. gegeven moet worden. Dari itu ingat, karena apa? Maksud saya di sini saya kasih contoh. Ik heb hier een voorbeeld Begitu gegeven. banyak orang-orang yang memberi, tolong tapi dia sakit hati. Er zijn zoveel mensen die dus geven en helpen, maar die hebben dus hartzeer. Jangan sampai sakit hati. Dus vermijd Karena dat je firman hartzeer Tuhan, krijgt. bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Want het woord zegt van, wees blij in de Heer. Karena apa saudara-saudara? Waarom, broeders en Kalau zusters? saudara sakit hati terus, Als jullie dus verder hartzeer hebben, emas saudara-saudara nggak bawa pulang ke surga. Betul. Berlian saudara-saudara nggak bawa ke surga. Firman de diamanten nemen jullie niet Tapi mee. hati yang sakit saudara bawa ke atas. Amin. Maar een zeer hart die nemen jullie mee naar Rotsoy. Saudara-saudara dilahirkan tidak bawa apa-apa. Jullie zijn geboren met niks. Kembali biarlah tidak dengan apa-apa. Gaan terug zonder niks. Dengan telanjang. Helemaal bloot. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Yang kelima. Punt 5. Selalu mengucap syukur. Altijd dankbaar zijn. Jika masa depan kita ditentukan oleh Tuhan, Als onze toekomst door de Heer wordt bepaald, maka layaklah jika kita selalu mengucap syukur dalam segala kondisi. we moeten altijd de Heer gaan danken in Segala welke kondisi, saudara. in alle condities. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Jadi kita belajar pertama, jangan takut. Eerst, geen angst hebben. Kedua, menggunakan waktu sebaik-baiknya. 2 is de tijd goed benutten. Ketiga, melayani Tuhan. 3 is God dienen. Yang keempat, 4, selalu ada sukacita dalam hati. blijdschap in de harten. Yang kelima, Punt 5. selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Amin. Mungkin Rensi bisa bikin lagu mengenal. Cari lagu satu, Ik heb een lied. mengenalmu Tuhan, mengenal. Judulnya. Lagu ini sudah lama. Het is een oude lied. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum. Bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu, kau tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku, itulah karyamu. Kau beri kesempatan
kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Katakan satu kali lagi, bilang, kami buka mata kami. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku tersandu. Bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu, ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku. Itulah karyamu, kau beri kesempatan yang baru, dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi Benar Tuhan, Het is waar, Heer. bila kami melihat keadaan kami, Als wij naar onszelf gaan kijken, kami tidak ada kekurangan Tuhan. we komen niks tekort, Heer. Hidup kami bahagia We zijn gelukkig, selama kami menuruti firman-Mu Bapa. zolang wij naar uw woord gaan luisteren. Tidak ada kata Er is geen woord yang lebih lagi daripada mengucap syukur kepadamu Tuhan. als dankbaarheid voor u. Syukur kami setiap hari kepadamu. Dankbaar voor u. Dan mulut kami pakai untuk memuji dan memuliakan namamu Bapa. En onze monden gebruiken we om uw naam Bahkan te berkat-berkat yang kami terima daripadamu En Tuhan, alle zegeningen wat we van u hebben ontvangen. kami melihat semuanya baik Tuhan. Wij zien dat alles goed is. Pekerjaan kami, usaha kami, Ons werk, ons business, keluarga kami, ons gezin, bahkan pelayanan kami, zelfs onze bediening, Heer. kami melihat Wij zien het. tanganmu terus memegang kami. Uw hand die ons altijd verder gaat. Terima kasih untuk kasih ini Tuhan. Dank u wel voor deze liefde. Terpujilah namamu Yesus Grote Kristus Tuhan. naam.
Kami telah mendengarkan firman-Mu. We hebben naar uw woord. Rancangan-Mu untuk kami Tuhan. Uw plan voor ons. Rancangan kebaikan. Goede plan voor Bahkan ons. masa depan kami ada di tangan-Mu Tuhan. Onze toekomst. Bahkan Engkau telah memberikan kepada kami En u geeft ons masa depan yang indah. een hele mooie toekomst. Tuhan, Heer, anak-anak-Mu telah mendengar firman-Mu uw Tuhan. kinderen heeft uw woord gehoord. Biarlah firman-Mu itu Dat het woord tetap ada di hati kami Tuhan. in ons hart blijft. Sehingga perjalanan kami Zodat ons menuju penuaian naar de oogsten gaat. kami menerima dengan sukacita Tuhan. Wij ontvangen dat met blijdschap. Kami tahu bahwa ini adalah daripada-Mu. Wij weten dat dit allemaal Kami tahu bahwa Engkau yang memberkati kami. Wij weten dat u ons gaat zegenen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Terpujilah nama. Groot is uw naam. Di dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van Jezus Christus. hamba-Mu berdoa dan mengucap syukur. In dienstgerechtigd. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Dat is goed, amen. Ik hoop dat jullie het woord hebben begrepen, hebben verstaan, en hebben weten dat we zo deze houding aan mogen nemen voor 2025. Amen. Zijn jullie er klaar voor? Ja? Amen. Voordat we overgaan naar de mededelingen, wil ik ieder van jullie vragen om uw handen op te heffen naar onze voorgangers, om dit jaar in te gaan. Dank u wel, Abba Vader, voor onze voorgangers, zo Heer. Pastor Terry, Pastor Nana, Abba Vader, die hiervoor staan, die de leiding hebben genomen, Abba Vader, door uw wil te volgen, Abba Vader. Dat zij de boodschap hebben gehoord, dat zij een missie en visie hebben ontvangen, Abba Vader. Voor de afgelopen 16 jaar ook bijna, Heer, maar ook voor dit jaar 2025. Abba Vader, wilt u hen nog meer wijsheid, inzicht en kennis geven, o Heer. Heer, en ook meer kracht en goede gezondheid, o Abba Vader. Om ons te kunnen leiden, o Heer. Dat ze een groot voorbeeld mogen zijn, o Abba Vader. Het juiste voorbeeld ook mogen laten zien, o Abba Vader. Dank u wel voor de liefde, de rust en de vrede die u heeft gegeven in hen als echtpaar, o Heer. En als leiders van deze kerk, o Abba Vader. Heer, dat die salving en zegeningen, Heer, mogen doorstromen van het hoofd, Heer, naar beneden toe, o Abba Vader. Dank u wel, o Heer Jezus, voor uw goedheid en uw genade. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Dan heb ik nog een aantal mededelingen. De dienst van volgende week is op zondag 12 januari. En deze begint weer om 10 uur. En iedereen is natuurlijk welkom. Ook hebben wij een bidstond op vrijdag. Dat is 1 januari. Deze begint om 7:30 en zal in het huis van onze voorgangers zijn. Op het adres Johanna Nabererf 352 in Dordrecht. Ook hier is iedereen natuurlijk weer welkom. En dan gaan we de dienst afsluiten. Ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihi-Mu. Ku ada untuk menjadi penyembah-Mu. Dan ku ingin mengenal-Mu Tuhan lebih dalam dari semua
Dengan pujian dan penyembahan kami ini Tuhan, Met onze lofprijzing en onze aanbidding. pakai kami sebagai penyembah-Mu Gebruik ons als een dan aanbidding. sesuai kehendak-Mu Bapa. En volgens uw plan, Heer. Kami telah mendengar firman-Mu, We hebben naar uw woord kami geluisterd. telah memuji dan menyembah Engkau, Geloven en dan geprezen. kami telah bersorak-sorai, En we hebben gejuicht. telah meninggikan nama-Mu, We hebben uw naam membesarkan nama-Mu uw Tuhan. naam vergroot. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami sekarang mau menerima berkat daripada-Mu. Ontvangen nu uw zegeningen. Mari kita berdoa Bapa kami, Laten we samen dus onze Vader bidden. Bapa kami yang di surga, Onze Vader in de hemel. dikuduskanlah nama-Mu, Heilig is uw naam. datanglah kerajaan, Uw rijk komen. jadilah kehendak-Mu di bumi seperti Uw surga, wil geschieden op aarde zoals in de hemel. dan berikanlah kami makanan kami yang secukupnya pada Geef hari ons ini, heden het dagelijks brood. dan ampunilah kesalahan-kesalahan kami, En vergeef ons onze schulden. seperti kami mengampuni orang-orang yang bersalah kepada kami, Zoals wij dus anderen ook gaan vergeven. dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, Maar kom niet in verzoek. melainkan lepaskan kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kuasa, En u heeft de kemuliaan en de heil. sampai selama-lamanya. Tot in de Mari kita katakan bersama-sama. samen